Aku udah tipu mama bapakku tahu nih. Hmm. Dorang tahu. Tiada yang siapa yang supply aku duit. Jadi mesti kepada saving, pelan-pelan kumpul. Itulah aku punya pergerakan bisnis Coffee Go tuh ada lambat sedikit, tapi mudah-mudahan aku keluar nih, insyaallah aku udah ada all out dah sudah. Amin, Tiada usah amin. pikir yang lain. Ya, yang penting jalan terus. Yang penting tuh aku punya staff pun nanti ada dia orang punya apa tuh jawatan di Coffee Go, enggak tuh biar gitu. Jadi itulah kita mau ada structure dalam organisasi itu. Kalabakan Podcast. Kembali lagi dalam Kalabakan Podcast, bicara bukan biasa-biasa. Masih lagi bersama dengan tetamu jemputan kita, yaitu Yen dan juga Mark. So kalau awal-awal tadi kita cerita pasal dong punya bisnes kan, pasal dong punya pengalaman hidup sikit kan. So kita mau sambung lagi lah, bercerita dengan dorang-dorang nih. Untuk kita mendapatkan inspirasi juga. Sebab tujuan podcast kita ni lebih kepada menginspirasikan apa-apa cerita lah. Kalau boleh kita mengambil iktibar, pengajaran ya, untuk dikongsikan kepada orang ramai. Betul tak Bang Sari? InsyaAllah, saya pikir itu yang terbaik. Kita dalam hidup ni perlu bersikap mentor dan mentee. Supaya kita tidaklah apa. Contohnya kalau kita ingin melakukan sesuatu, kata orang ada panduan. Tidak semestinya kita yang pertama, sebetulnya benda ni sudah ada orang pernah lalui. Dan wajarlah kita mengambil sharing ya, pengalaman-pengalaman daripada orang terdahulu sebagai inspirasi. Inilah yang kita cuba ketengahkan. Okay. Alright, so thank you Bang. Okay Yen, kau punya sebelum kau jadi usahawan, sebelum dapat berbagai anugerah yang Bang Sari pun sudah bacakan tadi, kau punya inspirasi di luar sana sama ada di Tawau ini sendiri kah, ataupun dalam keluarga kau sendiri kah, ataupun di luar negara kah? Mungkin ada inspirasi. Siapa inspirasi? Oke, ada yang pertama tuh ibu bapak lah. Ibu bapak saya lah, of course. Sebab macam saya cerita tadi, saya dari kecil ikut dorang berniaga kan, foundation business tuh sudah ada. Even sampai sekarang pun saya masih rujuk, masih minta pendapat, masih minta nasihat dengan dorang lah. Dorang ibu bapak saya dia macam kompas saya dalam dunia perniagaan. Dan yang kedua tuh suami saya lah, of course. Hanya kita dua yang tahu apa yang kita hadap, apa yang kita lalui. Ini tulang belakang yang paling tulang sudah. Paling tulang, betul. Hanya kita dua yang tahu apa yang kita lalui, betul. Kan. Kami saling apa namanya ini menguatkan, saling menasihati, saling menegur. Saya rasa kalau tiada suami, mungkin saya tidak sekuat inilah sekarang. Sampai ke tahap orang-orang. Adalah beberapa, tapi dua nih lah, ibu bapak dan suami itulah yang paling kuat dalam diri itu. Apa pembelajaran ataupun antara macam bisnes tadi ataupun macam mana kau belajar bisnes, dan juga apa yang kau dapat daripada your parents, apa yang dorang ajarkan dengan kau yang sampai sekarang kau masih ingat dan kau pegang? Oke. Kalau dari bapak saya, jadi orang yang jujur. Kalau kita ambil hak orang, nanti hak kita akan diambil juga, berlipat-lipat kali ganda. Kalau ibu saya pula, dia cakap kalau ada masalah hadap saja, jangan lari, selesaikan. Paham. So, biasa kalau kita ni kadang mungkin lah setengah-setengah orang tidaklah sekuat macam Yen sekarang ni kan. Jadi mungkin mengambil jalan lain, buat benda lain lah. Maksudnya aku sudah buat benda ni tak jadi, okay, aku buat benda lain pula lah. Kan dia ndak berkesinambungan lah kan. Okay Yen. Right, so thank you Yen. Untuk Mark pula Mark. Sebelum kau pergi bisnes kan, kau memang belajar dan juga orang bilang masuk dalam sebelum tu saya belum tahu dia masih single kan ni? Boleh reveal kan? Single but not available. Okay. Belum ada mission yang kita mohon capai. Okay. Boleh komen ya, boleh komen. Okay, teruskan. Okay. Nah kan hilang sudah. Okay, basically Mark, kira macam di mana kau belajar hal-hal perniagaan? First thing first, kalau dulu
berniaga, keluar aja, start motor, yang aku tahu aku mau jual satu barang tuh. Berniaga aku mau dapat pengalaman aja. Tapi once sudah naik 20, 21, aku ada ikut satu mentor lah. Mungkin siapa yang kenal Abdul Basit, kira Oh. mentor anu lah. Orang Semenanjung tapi dia kira jadi aku punya mentor lah sudah. Oke. Dia yang ajar aku tentang pengurusan, Oh. Tempat marketing. rujukan lah ya, tempat Ya. rujukan. Oh, ini yang dia memang package ajar pasal bisnis ya? Ya. Oke. So, itulah aku punya tempat rujukan, Abdul Basit namanya. So, sampai hari ini aku masih lagi tengok dia punya video yang juga notes-notesku semua yang apa yang dia ajar. So, itulah kira jadi panduanku lah sudah aku berniaga. So, mau jadi businessman nih, dia kena paham 6 konsep tu lah. Bukan konsep lah, kira 6 cabang tu lah. Sales, marketing, admin, financing. Semoga Kak Ian pun tahu jalan sendiri. So, aku ceritalah serba sedikit. Ya, silakan. Ya. Mungkin ada lagi, boleh uraikan lagi. Sudah. Tidak ada, oke so, oke. Ingatkan dia mau uraikan lagi. Kalau uraikan boleh, tidak ada masalah. Kita sampai subuh pun oke. Kita masih ada masalah panjang. Masih ada masalah. Oke. Cuma saya ingin share sedikit ya. Kita di Pusat Khidmat Saudara Salam, Panian dan Saudara Mak, kita tidak adalah satu program khusus yang tentang keusahawanan. Walaupun menteri ataupun walaupun yang berhormat Datuk Andi selaku wakil rakyat Adun Tanjung Batu dan Parlimen Kalabakan pernah menjawat jawatan Pembantu Menteri Belia Sukan. Yang ketika ini pula sebagai Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan. Jadi di pihak kami ini cuma membantu menyampaikan keinginan ataupun cadangan-cadangan ataupun permohonan lah ya. permohonan daripada usahawan di Parlimen Tawau dan Kalabakan kepada kementerian yang kaitan. Ada beberapa program khusus juga yang kita buat, tapi kita bukan bersendirian. Seperti tahun lepas dan awal tahun ini kita ada program bersama Telekom ya. Telekom Malaysia khususnya Tawau ada dipanggil program usahawan PMKS bersama Unify Business Sabah. Ini kita bekerjasama membuka ruang kepada usahawan-usahawan untuk mendalami kemahiran pemasaran khususnya dalam media sosial yang sememangnya memberi impak ya dari segi pemasaran. Memandangkan kita sekarang ni hampir setiap hari lah membuat urus niaga melalui handphone ataupun apa semua dalam media sosial ataupun dalam platform perniagaan. Jadi kita bekerjasama dengan TM. Jadi ini salah satu inisiatif kita. Kita mengumpulkan usahawan-usahawan dan memberi pendedahan, bagi ruang, bagi tempat untuk berkursus dan diberi package lah percubaan-percubaan sebagai start kit untuk bisnes. Itu sebab sedikit lah di pihak Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Kalabakan. Faham. Teruskan. So good initiative lah kan daripada pejabat parlimen sendiri dalam membantu lah terutama peniaga-peniaga ataupun usahawan-usahawan. Sebab yang macam kita cakapkan tadi mesti ada panduan, mesti ada guideline. So benda tu yang memberikan satu tunjuk ajar lah kan. Okay, so Ian, kalau lah macam pernahkah kau dalam situasi yang macam kau sudah dapat kejayaan but dalam masa yang sama of course lah ada orang yang macam tak suka dengan kejayaan kita. Okay, dan benda tu boleh dikatakan untuk orang lain mungkin ada yang tak mampu hadap. Okay, mungkin ada yang rasa benda kecaman-kecaman tu memberikan satu buatkan kita rasa down. Tapi kalau kau sendiri macam mana kau boleh go through benda tu? Macam mana kau mau hadap benda-benda yang membawa kau turun ke bawah? Oke. Yang pertama sebenarnya saya belum rasa diri saya tuh berjaya. Okay. Oh, faham. Dan saya tidak meletakkan diri saya tuh sebagai orang yang berjaya. Good. Lepas tu bawa apa tadi? Untuk bawa kau turun ke bawah, macam mau jatuhkan kau lah. Persaingan. Persaingan. Oke, sebenarnya ada sebenarnya, tapi
Mungkin tidak Saya ambil tidak peduli lah. terlalu ambil peduli. Terlalu Betul. peduli, ya. Saya tidak terlalu ambil peduli selagi benda itu tidak mengganggu kerja saya. Selagi tidak mengganggu setakat cakap orang, kecaman orang, kan tidak mengganggu kerja. Ya. Saya tidak ambil peduli. Biarkan Sebenarnya jalan. saya sebenarnya saya tidak terlalu ambil peduli lah yang pat-pat begitu tuh. Saya lebih pikirkan staf saya yang 10 orang. Saya lebih banyak. Banyak benda lagi yang Sebenarnya dipikir. saya ini introvert. Introvert. Oh, oke. Tuan, saya ini introvert. Oh, Saya sangat introvert. Saya suka menyendiri. Oke. Jadi saya tuh bukan kurang bergaul, tapi kalau tiada macam yang saja-saja untuk lepak tuh memang Kurang lah. bukan kurang, mungkin agak jarang lah sudah sekarang kan, agak jarang. Jadi kalau macam yang kecaman ke apa-apa kah, saya tidak terlalu peduli lah. Mungkin saya memang jenis orang yang begitu kan. Saya lebih banyak menyendiri di office, buat plan, buat roadmap, tengok saya punya plan, tengok saya punya progress. Itu Lagi lebih penting. menghasilkan Betul. daripada kita mau pikir orang punya pikiran, Ya, orang betul. punya mindset terhadap kita, orang Ya. punya cakap, orang punya apa tuh kecaman. Kalau kita mau pikir begitu, kita yang rugi. Sebab Betul. kita tap energi yang tidak bagus. Iya. Kan? Oke. Jadi kerja kita tuh yang terganggu. Kita yang kepikiran. Betul. Kan? Padahal tidak penting pun sebenarnya. Betul. Kan? Bagus kita buat sesuatu yang menghasilkan sesuatu yang bagus lah. Oke. Bang Sari, mungkin kita kena ada satu slot lain, slot motivasi. Sebab aku macam saya sendiri kan Bang, bila Ian bercakap nih kan, dia memberikan satu aura yang orang bilang satu semangat tau gak kan, untuk kalau boleh besok mau jadi bisnismen sudah, gitu kan. Sanggup. Cerita sanggup belakang kira. Oke. Itulah bila kita ada perkongsian, kita rasa teruja. Tapi pada masa yang sama pun kita harus berpijak di bumi nyata ya, Yes. bahwa setiap sesuatu kejayaan itu pasti ada Liku-likunya. cerita-cerita liku-liku apa yang tidak semudah yang kita sangkakan. Iyalah, betul. Bukan usahawan instan lah kan. Bukan Tapi usahawan. saya mungkin boleh tambah. Mungkin Sila. ini menginspirasi lah Oke. kepada usahawan-usahawan yang sedang struggle ataupun down di luar sana lah. Saya dan suami, perniagaan kami pernah ada di titik Paling rendah. pernah ada di titik kita tidak boleh bayar, kita tidak boleh beli bahan mentah, kereta hampir ditarik, Oh, ada juga. karan dipotong setiap bulan, air dipotong setiap bulan. Ini terpaksa kita buat episod lain nih. Itulah itu, Ya, betul. Cerita-cerita Kita pernah ada di apa? situasi itu. Oke. Betul, kita pernah ada di situasi itu. Macam mana kau survive? Tapi saya yakin masa tuh saya rasa usaha apa yang usaha yang saya buat akan mendapatkan hasil. Mustahil kita berusaha, mustahil tidak ada hasil. Pasti ada, pasti. Cepat atau lambat, sanggup atau tidak sanggup saja. Betul. Setuju kan? Betul juga. Coba zoom dulu, macam merebang lah bulu roma ni kan. Bila Ian bercakap kan. Okay, so betul-betul memberikan inilah inspirasi dan juga panduan lah untuk orang di luar sana. Apa yang aku boleh simpulkan pasal Ian ni, mindset lah, mindset. It's all about mindset lah kan. Macam mana kau gunakan kau punya mindset ni ke arah positif, so kau akan dapat hasilnya. Itu yang aku boleh cakap lah pasal Ian. Okay, so Mark, mungkin kau ada yalah kau jadi businessman pun dalam usia yang muda. Lepas tu pernah kau macam ada orang Iri hati lah kan. iri hati, lepas tu macam ndak jauh je si Mac ni, paling 2 tahun bye so ni. Pernah ada tahap begitu Mac? Macam si Kak Ian cakap tu lah. Tak pernah ambil tahu hal orang ataupun hal terhadap orang sama aku punya perspektif tu lah. Sebab aku tahu aku gagal ataupun berjaya, Allah yang tentukan. So yang penting buat, tak payah peduli orang. Jadi tak jadi belakang cerita. Sebab semua ni sudah ada ketentuan Allah lah. Allah yang bantu, Allah yang kasih, Allah juga yang menentukan tak kasih tu barang tu. Betul. So itulah aku punya pemikiran. Mindset lah, cuma abang cakap tadi kan, mindset. Kalau kita tak peduli, yang penting kita fokus hari-hari kita pergi kerja lah. Macam kakak bilang kan, roadmap apa semua kita pergi progress diri. Kita punya diri sendiri pun tak betul, kita mau sibuk orang.
So, bagus kita lebih fokuskan kita punya bisnis yang ada banyak staff kita mau bayar. Sekian-sekian punya utility. Bagus lagi kita beratkan kepala tentang itu daripada kita pikir tentang orang lain. So itulah. Yang penting Allah yang kasih lah. Semuanya Allah yang kasih. Itu aja. Mantap, Masya Allah. Bang Sari, satu lagi slot Bang Sari kalau boleh Bang Sari. Kalau tadi Kak Ian slot motivasi Bang Sari, ini mungkin ada tazkirah ataupun tausiah daripada Mak. Supaya, Belum pro lagi. Untuk melakukan sesuatu, saya bukan orang yang berjaya boleh menjadi jadi contoh yang terbaik ke apa, tapi saya mengambil pengajaran di setiap sesuatu langkah-langkah yang kita buat, bahwa kita dijanjikan orang-orang yang berjaya itu secara prinsipnya yang pertama dia perlu sabar. Sepertilah dia orang terangkan tadi, hanya orang yang sabar ni akan mampu membuat adaptasi kepada next level. Tidak perlulah memikirkan soal-soal yang remeh-temeh, fokus kepada apa yang tanggung jawab perlu apa. Dan itu yang dijanjikan, orang yang sabar ni akan beroleh kemenangan. Insyaallah. Sabarnya itu kita tidak boleh tentukan, tetapi kata orang jangan sampai hilang sabar. Sabar selagi menjadi satu kebiasaan lah. Itu sebagai budaya kerja kita. Puan Yen pernah rasa give up dengan resepinya mungkin yang berkali-kali membuat banyak produk tapi kurang laris sehingga membebankan stok, tidak bergerak lah ya. Lepas tu rolling capital tidak bergerak secara seperti dirancang, dan banyaklah halangan-halangan lain. Tapi itulah puncanya, kualiti diri itu ada kesabaran. Bahwa mungkin hari ini bilang orang tidurlah sekejap, mana tahu besok kaya. Tapi tidaklah semudah itu ya. Tapi kita perlu latih diri untuk berdaya tahan. Betul Puan ya? Betul. Saya pikir saudara Mark pun akan melalui lah benda-benda begini. Sama aja tuh. Dia tidak kisah pun apa-apa yang benda-benda boleh merencatkan Betul. roadmap dia, apa dia mau capai tahun ni apa kecauangan baru di mana? Kalau lebih kepada pelbagaikan menu dan juga pergi ke event-event. Maksudnya dia Saya sudah puas ada dia sudah ada sasaran ya. Saya pikir itu sabar tapi konsisten ya. Konsisten kita bergerak ke depan. Itu Oke, pandangan saya. baik. Betul. Sabar. So, pada Anda di luar sana, please sabar ya. Sabar dan teruskan menonton di Kalabakan Podcast. Insyaallah. Oke, so kita sudah cerita pasal jatuh bangun, kita sudah cerita pasal pengalaman, pasal bisnes. Selain daripada bisnes lah kan, adakah buat benda-benda macam hobi kah? Macam tak penat kah fikir pasal bisnes 24 jam? Ada benda-benda lain kah yang macam jadi hobi? Ada, pasti ada. Kalau kerja terus nanti kita Takut, betul. Mental pula nanti. kan. Jadi kalau macam sudah terlalu berat tuh, macam kami ada plan dengan husband kan. Kalau sudah terlalu berat memikirkan, tak boleh tampung sudah. Pikiran pun tak jernih sudah. Oke, kita keluar sekejap, kita cuti. Oh, Kita cuti. vacation lah. Ya, vacation lah beberapa hari begitu. Lepas tu kita bersukan juga. Bersukan juga sebab dua-dua pun memang ahli sukan kan. Ahli sukan apa? Combat tadi? Sukan combat, Oh, nah. boxing. Mantap. Ya, Oke. sukan combat. Kita Still bersukan training lagi lah? Masih lagi? training. Untuk kesehatan masih Oh, kalau dulu pernah champion ke apa kah? pernah. Saya bell holder. Bell holder. Saya bell Oke. holder. Silakan tarik kerusnya saya ke tepi, tolong. Call out. Alright, bell holders. Mungkin boleh cerita sikit lah pasal bell holder tu. Tahun bila, zaman bila, umur berapa? Oke. Saya minat boxing nih sebab bapak saya boxing. Oi, okey. Boxer. Boxer. Dia boxer. Oke. Lepas tu mungkin darah tu lah kan. Darah tu. Fighter. Saya pun dari kecil pun memang lasa, suka benda-benda yang lasa. Jadi bila masuk macam bila diajar tu boxing, kickboxing, muay thai. Ini minat. siapa bapak ajar lah? Atau ada pergi kelas-kelas ke? Kelas. Oh, Dia hantar ke kelas lah. Dia hantar ke kawannya. Ke kawannya. Minat tu mendalam lah. Tapi yang pentingnya ni bapak sebab saya anak perempuan kan. Puan Yen Anak pernah wakili Sabah ya? Ya. Pernah wakili Sabah, Malaysia. Malaysia mah. Sukan combat.
Ya. Tahun berapa itu? Sekolah menengah enggak? Umur Bukan? 20, Oh, 26, after. Oke. Oh, 26 oke. macam tu. Pemenang tali pinggang Iskasi kickboxing Oh. wanita. Ya. Kau Wow. Oi, Ini berani juga tendangnya keras. Berani ini, kau. ini kalau mau uli tepung tidak perlu pakai apa? Ya sendiri ke sendiri. Nilainya sendiri. Ya, tapi ramai orang tak tahu. Actually boxing bukan combat ni lah yang build character tu. Paham. Build character. Sekarang Kan boleh yang- relate. Nah, now boleh relate Yes, kan yes, di yes. di bidang keusahawanan, Betul, kenapa betul. boleh tahan banting, Betul, kenapa betul. mental boleh. Betul. Dulu sebelum usahawan saya dipecahkan di muka dia kan. At the end kita yang berjuang sendiri, sama juga lah di perniagaan. At the end kita yang berjuang sendiri Betul. kan. Betul. Jadi balik soalan tadi tu, Iya. kalau macam sudah terlalu full, kita pergi juga konser. Oh, ada kan, juga lah untuk rilis. Kita pergi juga vacation macam tu. Paham. Gitulah. Oke. Tertarik lagi masih dengan sukan combat tadi tu. Kayak apa beza combat ke boxing ke ataupun apa Muay Thai ke? Ada beza ke semua tu? Ada beza boxing tangan, Oke. kickboxing kaki tapi tidak ada lutut. Kickboxing kaki tapi tidak ada knee. Oh, Muay Thai ada knee, ada apa nih, elbow. Siku. Beza lah. Siku. Tapi sama juga, hantam juga kan. Iya. Tapi hantamannya tuh di saluran yang betul lah Di kan. saluran yang betul. Kalau tidak disalurkan yang ke jalan yang benar, Nggak habis. boleh. Jangan. Ada Sorry. disiplinnya, Pak. Ada disiplin betul. Tapi betul, sukan tuh buat kita disiplin toh. Oh. Sangat disiplin. Mungkin itulah yang terbawa-bawa kan. Now boleh relate lah macam mana dia survive untuk perniagaan tu, selain daripada mindset, physical, hati pun kena kental. Rupanya di sebalik cerita-cerita tadi tu baru dia kasih keluarkan lah. Okay? Yang bagaimana dia mencorakkan kepribadian tu daripada sukan. So jangan berhenti untuk bersukan lah kan. Kena cari sukan yang ini lah kan. Selain combat ada lagi sukan lain. Banyak saya sebenarnya. Lasak semua sukan. Tapi suka-suka lasak lah. Kalau Suka catur lasak, kapan ada lah. Oh Tak no. lah, dah minat lah. Dah minat. Okey. Itu tak pandai main. Okey. Tak pandai. So masing-masing ada sukan masing-masing lah ya. Sukan catur apa ni? Okey Mak. Selain daripada bisnes Mak, apa yang kau buat Mak? Ada benda-benda lain kah? Kau ataupun kau pun combat juga kah? Fighter juga kah? Dulu waktu darjah 6 taekwondo lah. Oh taekwondo ada Tapi juga. dah habis sampai black belt. Dia habis merah hitam je. Oh. Tapi after form 3 tu aku punya sukan lebih kepada badminton lah. Sampailah sekarang aku masuk MPT pun mungkin jalan tu lah badminton. Sukan lah, sukan. Cemerlang lah dalam sukan ya. Oh. Itu meritnya. Merit dia. Maksudnya boleh membawa nama baik organisasi lah dalam sukan. Dan memang rata-rata pun ramai staff ya. Di PBT kita ni memang kaki Atlet. sukan lah. Sukan, ahli sukan. Saya ada kawan pelawak saya main setiap Isnin dan Rabu malam di Dewan Yukchin. Jadi kami di gelanggang, kalau tahu di gelanggang Yukchin ada 4 gelanggang tau. Dua di Ujat. Biasa tanya sebelah sana tu siapa? Semua staf MPT yang main. Oh. Saya main staf yang sebelah nih, yang kartun-kartun, yang veteran semua berkumpul sana. Jadi itu antara rutin lah buat masa sekarang nih. Rupanya Mark main di sebelah ada. Selasa Kamis. Kami Senin Rabu. Ya. Ini Puan Julia yang bawa. Nanti next time boleh lah kita kan bapaknya. Boleh. Insyaallah. Puan apa? Nasib baik dia ajak partner bang. Kalau dia ajak lawan. Dah masuk podcast lagi nanti. Oke bang, apa macam rutin untuk badminton itu masih lagi sampai sekarang kah? Semenjak sudah nekat berhenti MPT ni, aku kena fokus something lah. Supaya aku boleh fokus totally pergi aku punya brand Coffeego. Sebab dulu aku suka multitasking. Apapun aku mau buat kan, yang aku buat tu stuck satu level. Dia tak boleh naik sebab aku suka multitasking. So, sudah aku decide, aku mau resign bekerja, aku kena fokus something lah. Supaya aku boleh fokus. Sebab kalau bersukan, aku ada satu feeling, kalau aku satu kali bersukan, aku kalah, aku punya training gila-gila. Oh. Jadi aku kan pernah balik ni. Ya. So, aku sekarang ni lebih kepada social lah. Jogging pun bersosial, badminton bersosial. Tak terlampau hardcore sudah. Kalau dulu,
latihannya lebih kepada mau pergi tournament. Dan aku juga tuan pernah pergi antarabangsa punya tour player lah. Ui. Kira professional player lah. Tapi after itu tuan lah 5 tahun yang lepas lah. So sekarang sudah dipecat oleh Sabar. Macam ingat Bang Sadi kamu tadi, sabar ya. Sabar. Saya ingin tambah sedikit apa yang Oke, Bang. dikatakan oleh Puan Yen dan Mark. Sebenarnya saya setuju sebagai usahawan kita mestilah kreatif menggunakan apa juga aktiviti kita itu menjurus juga kepada selari dengan kita punya perniagaan. Macam Puan Yen, dia aktif dengan acara-acara tadi itu secara dalaman dia memanfaatkan untuk ketahanan diri dia. Untuk yang saudara Mark, sebenarnya sosial ni penting untuk kita menjalin hubungan, networking. Macam saya tidak kenal ramai orang, tapi bila pergi gelanggang tengok aja siapa tu. First time kita jumpa memang kita tidak kenal, tidak mesra, tapi 2-3 kali kita akan bersosial begitu. Itu akan membantu bisnes. Cik, Mark, ini kan Mark yang mana ya? Coffee Go. First time dia tidak sangka bahwa dia akan berjumpa dengan founder kepada suatu produk. Lebih kurang je dengan Puan Yen. Saya tengok dalam senarai dia pernah membuat kerja-kerja sosial ke rumah orang tua. Banyak, ini salah satu promosi secara tidak langsung. Kita buat CSR, tapi orang akan mengenali kita dengan lebih apa lagi. Itu satu yang baik bagi saya. Saya pun menganjurkan supaya kita usahawan-usahawan yang luar sana untuk banyakkan juga membuat gerak kerja sosial supaya dapat membantu secara tidak langsung produk-produk apa yang ni. Orang kenali kita lagi mudah. Itu saya setuju dengan kaedah mereka berdua ni untuk melakukan aktiviti lah bagi saya. Betul. So selain bisnes kena ada orang cakap aktiviti lain untuk memastikan yalah, satu release tension juga kan, bisnes 24 hours dengan ada banyak halangan, ada banyak masalah. So sometimes kita kena ni jugalah keluar sikit lah kan, keluar sekejap untuk pergi cari benda-benda yang boleh dilakukan lah. Okay. Yen sudah berkeluarga? Sudah. Ada anak? Ada anak. How you manage your time? Kalau time standard lah, Betul. usahawan ni pengorbanan paling besarnya ni masa Betul. dengan keluarga, dengan anak-anak. Betul. Tapi untuk sekarang nih, untuk perjalanan saya sekarang nih, sebab anak saya umur 5 tahun, sekolah dari pagi sampai petang, Oke. Isnin hingga Jumaat dia sekolah, petang saya ambil, balik saya terus balik, Oke. tak pergi mana-mana lah. Sabtu Ahad saya dengan anak, Ahad full, Sabtu full, husband saya Sabtu kerja, Ahad mesti cuti. Wajib. Kilang tutup. Semua mesti cuti, staf pun mesti cuti. Oke, jadi tidaklah anak itu terabaikan. Betul. Enggak juga orang bilang macam yang banyak maksudnya balance lah. Kan. Kita ada anak, time anak cuti kita cuti. Time anak sekolah kita kerja, kita fokus kerja. Kita jangan buat benda lain, kerja aja lah. Paham. Oke. Sebab rutin usahawan ni kadang kita kena tahu juga. Sebab daripada situlah sebenarnya macam yalah, kita ni sama saja 24 hours kan. Semua pun ada 24 jam. Tapi macam mana dong manage dong punya masa tu, itu yang lagi penting lah kan. So bila dengar tu daripada Yen sendiri sebagai seorang ibu, sebagai seorang isteri, but still boleh buat kerja-kerja bisnes, kerja-kerja perniagaan. So itu something yang perlu dicontohi lah ya. Dan untuk anak-anak muda. Satu lagi saya rasa usahawan semua setuju. Mungkin time family dorang, mungkin time husband ataupun wife dorang tidur, time anak dorang tidur, 1-2 pagi dorang still berjaga untuk siapkan mungkin dorang punya plan, dorang punya R&D. Jadi usahawan ni betul kan? Setuju kan? Jadi usahawan ni dia punya masa tu fleksibel lah. Fleksibel. Jadi macam mana cara kita manage tu kena pandai lah. Kena pandai. Jadi tidak ada yang terabai. Bisnes tidak terabai, keluarga tidak terabai. Faham. Okay. Good sharing untuk daripada Yen kita. Kemudian untuk Mark lah, Mark. Apa kau punya rutin, Mark? Rutinku Untuk make sure work-life balance lah. sekarang tiada sudah work life balance. Jadi sudah memang fokus on business lah. Ya, sebab aku baru resign, jadi aku kena
aku ada anu lah satu prinsip sudah. Aku kena full blast. Kalau aku udah full blast, All out. aku gagal, Betul. aku hancur. Sebab aku Betul. tiada yang kasih modal aku sama aku. Aku sendiri keluar ke WSP, sendiri kumpul duit. Betul. Aku udah tipu mama bapakku tahu nih. Hmm. Orang tahu nih, orang tahu. Tiada yang siapa yang supply aku duit. Jadi mesti kepada saving, pelan-pelan kumpul. Itulah aku punya pergerakan bisnis Kofigo tuh ada lambat sedikit, tapi mudah-mudahan aku keluar nih, insyaallah aku udah ada all out dah sudah. Amin. Tiada sudah pikir yang lain. Ya, yang penting jalan terus. Yang penting tuh aku punya staff pun nanti ada dia orang punya apa tuh jawatan di Kofigo. Enggak tuh biar gitu. Jadi itulah kita mau ada structure dalam organisasi itu. Itulah aku punya apa nih cita-cita mau jadikan brand tuh Kofigo tuh sebagai satu company yang orang boleh kerja dengan yang adalah berpatutan punya gaji begitu. Gitulah dia punya mesti kepada untuk carikan dorang peluang pekerjaan lah yang bagus. Betul. Ya. Aku udah mau dorang stay tempat yang sama buat air. Aku mau dorang ada satu career lah. Itulah missionku. Itulah kenapa aku keluar. Aku lebih fokuskan sudah bisnis tuh. Mudah-mudahan aku punya staff nih kalau nampak nih. Kamu tengok pak bos kamu. Minta naik gaji. Kamu tengok pak bos kamu. Bukan naik gaji lah, sabar lah. Oke. Saya. Alright, okay. So thank you Mark ya. Ya, macam yang kita tahu lah, macam Mark pun sekarang ada fokus dia yang masing-masing yang tersendiri, yang kena ada kira macam satu timeline lah. Timeline sekarang ni agak keras lah boleh saya katakan. Sebabnya ini fasa-fasa yang orang bilang sangat-sangat penting untuk kita fokus. So sebabnya kita mau bila ke depannya nanti benda tu akan menjadi lebih mudah. Kan? Insyaallah. Okay, so untuk Yen, sedikit lah kan. In next 10 years, macam mana kau nampak diri kau? Adakah kau mau dikenal sebagai usahawan, wanita, ataupun ikon ke, ataupun macam mana lah? Kau rasa macam mana? Mau dikenal sebagai apa? betul. Untuk 10 tahun, 20 tahun akan Yes. datang. Oke, mungkin dikenal sebagai usahawan wanita muda yang memberi impact positif, yang menginspirasi usahawan lain, yang menguatkan usahawan lain dan mampu menyalurkan ilmu untuk usahawan untuk membantu mereka berkembang lah. Faham? So untuk untuk menjadi usahawan, share some tips lah untuk menjadi usahawan. Sebab yalah kalau kita tengok sekarang ni kan, kadang-kadang macam benda ni jadi trend, macam anak-anak muda sekarang ni untuk be into business kan, macam jadi salah seorang businessman ke, ataupun baru mau startup ke kan, baru mau mula ke. Apa kau punya nasihat ataupun tips yang kau boleh kongsikan selain daripada orang bilang selain daripada kau jangan putus asa. Macam mana kau mau start? Yang pertama, banyakkan belajar. Belajar, banyakkan bertanya. Banyakkan bertanya, dan bila kita bertanya orang, pastikan kita lebih banyak mendengar daripada bercakap. Cari orang-orang yang sudah memang di apa nama? Di Industri macam mana? di industrinya. Okay. Cari orang-orang yang sudah ada di industrinya. Jangan malu untuk bertanya. Kalau introvert macam mana? Kena paksa juga lah. Ya. Kena mau nak mau kena Ya, paksa mau juga. nak mau, sebab kita perlu masukan itu, sebab setiap orang yang kita jumpa pasti ada sesuatu yang kita belajar dari dia. Betul kan? Betul. Jadi untuk orang kalau mau jadi usahawan nih, kena banyakkan bertanya, kena banyakkan belajar, kena apa namanya nih? Try and error lah. orang bilang. Eksperimen lah. Kegagalan pasti ada, pasti. Kena try and error. Cumanya jangan give up, keep going. Pasti ada hasilnya. Kalau kita tidak dapat hasil 10, at least kita dapat hasil 8, at least 7, at least 5, at least 1. Daripada kita tidak Langsung dapat mencoba apa-apa. langsung. Betul. Betul kan? Betul. Alright. Okay, so itu diharapkan lah ya. Adik-adik semua lah ya. Kita boleh cakap yang apa ni anak-anak muda sekarang ni. Kami pun still muda lagi. Tapi mungkin adik-adik yang lebih muda lah kan. Untuk yang mana mau berjinak-jinak dengan bisnes tu, kena banyakkan start bertanya lah daripada sekarang. Okay Mark. So kalau kau sendiri lah kan, selain daripada yalah kau punya pengorbanan ke WSP kan. Time si Najib gitu Time si
Si tuan apa tuh data apa? Apa tuh? Ismail kah? Oh. Keluar KWSP itu. Iya. Situlah Oh, oke. tuh. Oh, paham. Berhabis 10K Itu keluar. masa Covid bahkan. Iya, tuan. Masa Covid. So benar iyalah, oke. Kau sebut pasal Covid tuh, iyalah macam mana kau boleh zaman Covid batu? Macam mana kau boleh macam Dan itu buat decision? 2021 ada reda sedikit so, kan? Oh. Udah terlampau sudah. Jadi semua orang boleh keluar sudah. So banyak jalan pergi Semenanjung lah. Oh, faham. Cari idea. So jadilah tu brand kopi ko. Oke. Alright. Oke, Mak. Selain daripada businessman, sekarang ni juga kau apa ni macam ada juga buat konten-konten sikit kan. So konten tu macam mana? Itu adakah kau punya benda utama yang kau mau fokuskan juga atau macam mana? Kira aku punya benda utama lah sudah. Jadi kan aku punya ni content creator sebagai utama sebab apa? Aku mau buat satu personal brand. Kalau in case nanti satu hari nanti mungkin kalau aku gagal atau apapun berjaya pun Ada backup. disebabkan aku punya konten tu lah. Aku punya account tu kira anything aku mau kasih ajukan produk kepada audience, orang akan terima aku, orang akan percaya dengan aku. Dan orang akan tahu aku siapa. Nah, begitulah. Kira aku punya tujuan content creator tu itu untuk itulah sudah. Lagipun salah satunya tu bersosial dengan masyarakat lah, community. Ya, itulah. Dan juga untuk Coffee Go juga lah. Dulu aku bayar ads bulan-bulan banyak. Boleh kira sampai sekarang berapa sudah ada yang baca tapi tak mau stall lah. Ada lagi orang lagi besar lah kan Oke. Iya. yang belanja ads tu bulan-bulan. Sekarang lebih kepada organik punya audience kan. Oke, Ya, mantap. audience. Jadi Saya maintain lah ya, Ya. akan apa. save budget tapi pengorbanan lah. Hari-hari kena buat, every week kena buat berapa konten. Tapi belum sukses tapi insyaallah tengah buat sebab aku baru habis resign sudah Pasti sukses. berjalan insyaallah Kak. Berjalan 2 bulan sudah 2 bulan lebih. Kita tengoklah hasilnya macam mana nanti kan. Paham. So for the next 10 years, kau mau jadi usahawan kah? Kau mau jadi content creator kah? Ataupun usahawan content creator? Kira mau jadi usahawan lah, usahawan yang mungkin ada banyak bisnes sekali. Ya, dan juga content creator tu sebagai aku lah orang kenal aku jadi content creator yang bermanfaat untuk masyarakat, yang hasilkan video yang bermanfaat untuk masyarakat lah, bukan lagi konten-konten yang gelek. Oke. So itulah aku punya matlamat lebih kepada bisnes dan juga berkonten. Inspirasimu, Mak? Adakah macam Khairul Aming kah? Alif Syukri kah? Kalau inspirasiku yang terdekat si Iwin lah. Iwin Kasim. Dia pun daripada dia bawah rajin, juga rajin. ya. Kira macam seumuran juga. Tapi dia sudah advisor, mungkin dia sudah buat start tu baru kan. Jadi kalau orang baru mau buat dia sudah mula. Lama. Kira inspirasi lah sudah. Tapi dia bilang jangan pernah give up lah. Buat konten tu sampai jadi ada hasil. Tapi kena study lah kan Kak. Kakak pun tahu je. So itulah aku punya yang terdekat. Tapi yang jauh pula of course lah kan Khairul Aming kan. Dia hasilkan konten yang orang bilang bermanfaat, bukan yang kosong-kosong. Bukan yang gelek-gelek lah apalah. Tapi aku tahu lah sekarang masyarakat pun suka konten yang ada hiburan kan. Tapi aku nampak Khairul Aming one of the educated punya content creator kan Kak. So itulah aku punya inspirasi. Okay, so thank you, Mark. Ya. Sebab yalah kita perlukan inspirasi, kita perlukan rujukan. So kalau kita cakap pasal Khairul Aming ni, orang pun tahu dia punya story macam mana, dia punya background macam mana kan. Daripada engineer Khairul Aming. Macam mana dia punya skill yang ada dekat dia punya pembelajaran ataupun engineer dia tu, dia bawa pergi masuk dalam bidang content creator. So kita dapat tengoklah hasilnya macam mana kan. So diharapkan dekat Tawau pun sendiri bang, mungkin ada juga individu-individu yang boleh kita jadikan sebagai satu inspirasi, satu rujukan satu hari nanti mungkin bang. Betul. Kan? Okay, so puas tak puas kita punya podcast kali ni? Kan? Mungkin satu last soalan lah kan, harapan lah untuk daripada Yen sendiri, untuk yang follow Yen, yang ikut Yen punya perjuangan daripada umur 17 tahun sampai sekarang, and then you punya perjalanan. So your harapan lah for the next, macam mana, apa planning sikit? Harapan untuk siapa nih? Harapan untuk audiens kita lah. Harapan untuk pendengar? Iya. Oke. Teruskan menyokong brand Velocita lah. Velocita. Our local Local product, our Local local Tawau product. Teruskan menyokong, dan kalau
ada apa-apa yang tidak macam ada teguran, Mm. tolong DM saya secara personal sebabnya saya suka teguran itu. Saya- Adakah sebelum nih? Tidak ada. Tidak ada. Uish. Tidak ada. Perfect kok. Oke. Sebenarnya tidak ada. Oke. Teguran maksudnya teguran kalau Membina lah. membina Hmm, lah, membina. Kalau ada teguran pasal diri saya ataupun pasal company, pasal produk, terutamanya pasal produk, tolong DM kita lah sebab kita memerlukan teguran itu Betul. untuk jadi lebih baik. Yes. Ah, Paham? jadi untuk pendengar sebenarnya banyak usahawan tawau nih produk hebat-hebat, hebat-hebat. Sebab saya selalu keluarkan. Saya harap pendengar boleh sokong lah Local our product. local product. Sangat banyak sebenarnya. Tawau nih makanan sedap-sedap, produk sedap-sedap, orang yang kreatif-kreatif. Tapi mungkin tidak kelihatan lah. Yalah, betul, Mungkin betul. tidak kelihatan. Jadi Betul. siapa lagi yang akan menyokong kalau bukan orang kita sendiri kan. Kita naikkan ekonomi daerah kita sendiri dulu supaya kita boleh tinggal di lingkungan yang Betul. lingkungan Support. yang apa tuh namanya, lingkungan yang sehat, lingkungan Saling yang menyokong. aman, saling menyokong. Betul. Itulah kalau bukan orang kita siapa lagi. Betul. Menarik. Oke, Mak. Yo harapan untuk diri sendiri mungkin, untuk orang yang follow Coffee Go dan juga yang menyaksikan podcast kita. So, harapan aku untuk pendengar yang belum kenali aku ataupun yang sudah kenali aku, kamu boleh support aku via TikTok. Walaupun tak seberapa tapi masih dalam binaan. So kamu boleh support aku, okay? Dan juga untuk harapan gue sendiri, aku pun berharap nanti aku tak give up dengan apa-apa pencabaran yang seterusnya yang akan datang. Sebab aku pernah lalui macam Kak Yan juga sendiri kan, di titik terendah, tapi berjaya bangkit balik. So, mungkin bantuan Allah kali kan. Aku selalu libatkan Allah untuk apa tuh, aku punya urusan, aku buka kedai, berniaga, apa semua. Aku mau buat decision making, aku mesti tanya Allah tuh. Semua aku tanya Allah. Jadi itu harapan juga sendiri supaya aku selalu ingat lah. Kalaupun aku gagal di dunia, jangan kau gagal di akhirat. Amin. Dan juga untuk pendengarku juga sama-sama aku doakan kamu semua lah. Oke? Amin. Ya. Oke, Bang Sari, sebelum kita tutup kita punya podcast untuk tetamu-tetamu kita hari ini. Saya sedikit ya, saya sebenarnya sangat rasa teruja. Terus terang sebelum ini saya belum pernah berjumpa kedua-dua insan yang begitu bersemangat dalam keusahawanan di daerah kita ni. Sebelum ini belum pernah jumpa. Malam ini baru saya dapat bersemuka dengan Puan Yen dan saudara Mark. Sebenarnya kalau dalam ini ya, dalam apa yang saya dibekalkan profil ni, panjang sebenarnya cerita yang mau dibuat ni. Yang kita mau share kepada orang di luar sana ya. Banyak mau di-share. Hasil produk yang dikeluarkan oleh Velo Ceta ni berbagai, meliputi makanan-makanan krepe, ada lagi saya tengok es kocak ya. Dan sayang pula saya pun tidak nampak. Mungkin ada episod lain kita buat yang intro kepada produk-produk yang perlu dibagi apa. Dan tadi Saudara Mark sudah sebut, kita sebenarnya secara tidak langsung kita menyokong usaha-usaha kita di dalam kawasan kita ini sebenarnya membantu menaikkan bukan saja ekonomi tapi taraf sosial kita. Mark mempunyai satu keazaman yang kuat. Berkat bisnesnya ni dia mau membuka peluang yang lebih besar kepada orang lain. Dan sudah pastilah Puan Yen pun sudah melakukan yang ini. Setiap hari dulunya, buat apalah aku mau pikir orang yang membawa cerita-cerita yang tidak bermanfaat kepada bisnes. Baru aku sakit kepala, pikir setiap bulan karan aku mau bayar, utility itu mau bayar, gaji si anu mau dibayar, staf gua ada sakit. Jadi kita perlu dukungan semua. Perlu dukungan semua pihak. Kenalilah produk-produk yang asal daripada tawau, yang sememangnya bahan mentah dia pun daripada tawau juga, yang dihasilkan oleh pekebun dan memanfaatkan setiap apa yang kita ada. Jadi untuk di sana pesanan saya, kalau kita berbelanja bukanlah maksud kita berbelanja untuk kepuasan diri, tapi simpanlah niat bahwa perbelanjaan kita itu sebenarnya membantu juga orang lain.
secara langsung yang kita tahu atau tidak tahu. Insya Allah dengan niat kita itu kita akan dibagi lagi manfaat lain. Insya Allah. Saya Insya malu-malukan Allah. Oke. supaya orang di luar sana membantulah usahawan ini supaya dia dapat memberi manfaat kepada kita semua. Baik. Baik, so satu konklusi lah ya, satu konklusi yang cukup padat sudah. Oke. Jadi kepada Anda semua, teruskan menonton kita punya Kalabangan Podcast. Semestinya cerita-cerita yang kita dengarkan diharapkan dapat memberikan satu inspirasi, Saya pengajaran. sebenarnya terhujah mau melihat produk-produk ini secara Physical. Physical. Mungkin next episode mungkin kali ya Kerepek boleh jemput pisang. lagi. Kalau saya boleh sebutkan kerepek pisang, kerepek apple, kerepek mangga, kerepek salak. Salak nih. Boleh bila jadi. bila boleh jadi. Sabah, mana ada salak orang sebut sini sih ni. Oh. Tahu kuna. Yes. Kerepek nangka. Oh iya, macam-macam. Untuk Berbagai. pengetahuan lah. Tuan. Iya, sila. Untuk yang kerepek sambung, buah sambung. tuh boleh. Boleh sambung kamu. Dapat Okey. kita sambung nih Untuk besok pun boleh. pengetahuan lah juga boleh. kan. Ya. Untuk yang kerepek buah tuh, fruit chip tuh, kita orang pertama di Sabah yang menggunakan teknologi itu. Oh. Tahniah. Kita pun tidak tahu benda ni. Ada lagi tadi saya terujah tu. Kalau kita nampak begitu banyak dari China. Betul. Iya. Sekarang pun banyak membanjiri di pasaran tu. Stok-stok dari Betul. China ni. Betul, sedangkan kita di Sabah kaya dengan buah-buahan. Buah-buahan. Yang fresh lagi. Saya tak Betul. tahu produk yang pada luar ni mungkin bahan awet dia tinggi. Betul. Dia bawa daripada jauh. Betul. Dan setakat datang kepada kita sedangkan benda tu ada di sini. Ada satu lagi poin yang kalau ada masa sedikit tentang tadi apa tu? SS apa tu? Es kocok. Kocok. Es kocok tuh kios yang ada di bandar Di mana? di yang Jalan Chester. Jalan Di tengah-tengah sana tuh. Yes. Okey. Oh. Ini melibatkan produk-produk yang ada di Tawau. Lokal, betul. Local fruit, Betul. dragon fruit, buah naga tu. Alah, Tawau ni sudah sinonim dengan buah itu sebenarnya. Avocado, alah banyak. Itu yang saya cakap tadi, Tuan. Kita saling support. Bahan mentah kita ambil dari lokal, kita Betul. support produk lokal supaya ekosistem di Tawau tu Betul. cantik. Dan kita boleh tinggal di dalam ekosistem yang cantik. Betul. Kan? InsyaAllah kita sangat terujara dengan produk ni. Mungkin besok turun lagi cuba di kios es kocok. Es kocok. Kocok. Ya. Dapatkan es kocok. Sekarang juga. Baik. Teruskan. Okey, Bang. Salam. Alright, so ada apa lagi mau tambahan? Ada sudah? Okey, so kalau enggak kita boleh sambung lagi nih di episod yang kedua. Okey. So rasanya itu sahaja untuk kita punya podcast kali ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Yen atas kesudian, begitu juga dengan Mark atas kesudian untuk bersama dengan kita di Kalabakan Podcast untuk berkongsi cerita. Bukan senang mau dapat dorang ni. Macam kamu tengok pun rutin dorang tadi very busy kan. So alhamdulillah lah kita dapat dorang punya masa untuk bersama dengan kita pada hari ini. Diharapkan dapat berikan sedikit sebanyak informasi untuk anda semua. Jadi kalau usahawan sudah, atlet sudah, apa lagi sukarelawan sudah, apa lagi kamu mau? Next episode apa lagi kamu mau? Boleh letakkan di ruangan komen. Okay, boleh suggestkan nama-nama kan, ataupun siapa-siapa lagi yang kamu rasa berminat untuk kita ketahui orang punya cerita, boleh letakkan di ruangan komen. Jadi jangan lupa untuk subscribe, like, share, download kalau boleh kita punya video-video di Kalabakan Podcast. Jadi itu saja daripada saya. Salam undang untuk Kalabakan Podcast. Bicara bukan biasa-biasa. Bye-bye dan assalamualaikum. Kalabakan Podcast.